Le sol en vinyle est une option économique et solide, avec une pose facile, car les lames peuvent être coupées avec un cutter. Il peut être posé en plusieurs motifs selon votre préférence. Dans cet exemple, nous poserons un motif à damier. Avant de commencer, la surface sur laquelle vous allez poser votre sol doit être sèche, ferme et plane et doit comporter une sous-couche adéquate. Consultez notre guide spécialisé pour plus d'informations sur la préparation du sol. Commencez par calculer la quantité de sol vinyle nécessaire. Multipliez la longueur du sol par la largeur pour obtenir la surface en mètres carrés, puis prévoyez 10% supplémentaires pour anticiper d'éventuelles erreurs. Pour éviter que votre nouveau sol ne gondole, laissez-le s'acclimater pendant 48 heures dans la pièce où vous le poserez. Gardez les paquets à plat sur le sol pour éviter que les lames ne se tordent. Prévoyez comment les lames s'ajusteront dans la pièce. Mesurez la longueur de vos lames, puis divisez la largeur de la pièce par la longueur des lames. N'oubliez pas d'inclure les cales de dilatation dans vos mesures. Répétez ce calcul pour la longueur de la pièce. La largeur de la dernière lame doit être d'au moins 5 cm. Reportez-vous aux instructions du fabricant si vous avez besoin d'ajuster votre première lame. Découpez la petite languette de la longueur de la première lame à l'aide d'un cutter. Commencez par poser les lames dans le coin le plus éloigné de la porte. Insérez les cales de dilatation à intervalles réguliers le long du mur, y compris au point de contact avec la lame suivante. Les cales doivent également être utilisées autour des installations et des meubles fixes contre lesquels les lames seront posées. Cela permet au sol de se dilater et de se contracter selon les variations de température et d'humidité. Le motif de notre installation consiste à regrouper 5 lames du même profil. Placez la languette de la deuxième lame dans la rainure de la première lame à un angle de 30 degrés. Posez la lame et appuyez légèrement pour la mettre en place. N'oubliez pas de placer les cales. Répétez la procédure jusqu'à ce que le carré soit complet. Démarrez le prochain carré en plaçant la languette des lames du profil opposé dans la rainure du premier carré. Répétez jusqu'à ce que le motif soit terminé. Utilisez une cale de frappe pour assurer une pose correcte. En cas de jonction, où le bord supérieur d'une lame recouvre le bord inférieur de la lame précédente, appliquez un cordon de colle pour sol vinyle sur la jonction pour fixer les lames. Placez la lame suivante sans oublier les cales. Continuez jusqu'à ce que le carré soit complet. Essuyez la jonction avec une éponge pour enlever le surplus de colle. Pour mesurer la dernière lame de la rangée pour la découpe, tournez-la de 180 degrés et posez-la avec une cale de dilatation contre les plinthes ou le mur. Marquez le point de découpe et tracez une ligne sur la lame à l'aide d'une équerre combinée et d'un crayon. Pour couper l'extrémité, coupez-la avec un cutter et cassez la lame d'un coup sec. Appliquez un cordon de colle pour sol vinyle et posez la lame avec le bord découpé contre le mur. Mesurez chaque lame pour vérifier que l'écart avec le mur est le même pour toutes. Répétez le processus en commençant par le profil opposé pour chaque rangée. N'oubliez pas d'utiliser des cales autour de tous les murs et de retirer les languettes si nécessaire. Pour savoir comment effectuer une découpe autour des tuyaux d'un radiateur ou d'autres obstacles, consultez nos guides spécialisés. Continuez jusqu'à ce que votre sol soit terminé. Laissez ensuite la colle sécher pendant 24 heures.